Teresa es una asesina que cuando caminan la ven y dicen oh. Teresa usa ropa fina y todos la miran cuando mueve ese co. Se pone loca con Fernet con coca y se muerde la boca cuando se pone po. Le estoy mirando desde su entrada. Es que esa chori como que me gustó. Disimulando pero cambiamos mirada. Y como si nada se me pegó. Le pregunté su nombre, lo mismo me preguntaba. Ella quería que yo fuera su hombre y yo quería que ella fuera mi dama. Soy